Welcome back to my YouTube channel. Lamsogo jotono an channel o. Ang Christmas je जों Christmas celebration खालामनि बोनो आं part 1 part 2 खालाय blog फुनुकनाय तानि होनलाय part 1 part 2 खालाय फुनुकगे हलाय अनेक कलक मा हंनाय नकबो सेले जगनाय नेनि बाय आं ओइन part 1 part 2 खालाय फुनुकनाय नक part 1 बनाय खागदि हलाय part 2 बनाय खागदि तानि होनलाय नक part 1 नाय part 2 नाय ह बुजिया नाय नक बिरा मुनै कथक बोंनाय नाय बनाय थंनाय तबो तंग थंनाय नायदि लाय आनि ब्लॉग न लास्ट जरा Ajaika Jini sugai jisule Jengmanka Pini oshal getarle Okatung kajake Tong toglai mabai Faidi oshal no jeng lam suglai vana Baglu bashavui Tong toglai sugai Oshal no rebi faidi tong toglai vana Oyang bayang ramai Jeng nakolai Masya mengkata jeng shanai vana Kakambay Otong togni shalo Cibai rilayai halok manjulai vana Oyak bayak romai Jang nakolayai Masya mengkata jeng shanai vana Malai di ani phagwai sungjang te ha baha tabla Christmas baha malai ha tani murila korok masuk korok sanai dai tong tho adai tini mela tama chadi ha tong tho adai tini tong tho jan na tong tho mela tong tho tini jini Christmas ni siwa sini tan datan Christmas siwa bokorok sama dia bra mune khaja tong bira tong tho jak tong हेलो गुड मॉर्निंग एंड मेरी क्रिसमस सबको हम लोग अभी चर्च पे जा रहे हैं क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए तुम लोग देखते रहो मेरा ब्लॉग को लास्ट तक आज क्रिसमस है ना तो तुम लोग भी सेलिब्रेट करो और हम लोग के साथ भी सेलिब्रेट करना ठीक है तुम लोग देखते रहो लास्ट तक
kokle chung phano iro chini benaro thapjak to kai to chung bai baksa to mela kiri thai kurui no tai chini bisingo chung kai to chung bai baksa to halai chung biang te khanai chini bisingo jisu kristo achai phai halai chung boro surulo chung khulum thai aboni bade chung bai baksa tong nai rok se aram se rang ru na nangya bo bai se baha chung tong halai kachang kha chang ma bo chung man nai tong thok ma bo chung man nai yang sang roi bazaro thangoi yang biang chung sang roi bo nai na nangya tini ni salo tangtho lenai masala nei tini ni salo muthana jisu atai ma bagre piong na jisu atai ma bagre muthana jisu atai ma bagre piong na jisu atai ma bagre o takuro bukuro o takuro bukuro
subraile tubu wifaika kairang mana karma bebangni bagai sini subraile tubu wifaika amjak makak sama bebangni bagai sini subraile tubu wifaika kairang mana karma bebangni bagai sini subraile tubu wifaika maya boguna sini subraile kairang maguna sini sisule maya boguna sini subraile kairang maguna sini sisule oh takuro bukuro oh takuro bukuro sini jisule tubu wifaika matang makau taino bebangni bagai sini jisule kokle chung phano iro chini benarot thapjak tongo kai to chung bai baksa tongo mela kiri thai kurui no tai chini bisingo chung kai to chung bai baksa tong halai chung biang te khanai chini bisingo jisu kristo achai phai halai chung boro suru no chung khulum thai aboni bade chung bai baksa tong nai rok se aram se rang ru na nang ya bo bai se baha chung tong halai kachang kha chang ma bo chung man nai tong thok ma bo chung man nai yang sang roi bazar thangoi yang biang chung sang roi bo nai na nang ya Jango tinini horono bugra jisu asaika faidi bayaro faidi chalairo sengbo bono corona oh faidi bayaro faidi chalairo sengbo bono naina tauni kami sango tinini horono bugra jisu asaika mela busy ongoi ang yang prongtiaro ka sepnung madia mela busy oi tabok ang sarik dra lajitak tu borok thakakjak mai sagai nok ani blog na nai tongdi hambai mara nai tongmani bai nok sajak lai bod like di share di subscribe khai di hambai Finish you bright, you
Jengmanka Pini o shal ketarle O katung kajaki Tong tuk lai mabai Fai dia shal no jeng lam shuk lai vana O bagru bashavui Tong tuk lai shukai O shal no rekai fai di tong tuk lai vana